talo e le inisi o fia sa ai o le velo le aso au to ia le lau le mea lofa mai a St. Joseph School, St. Joseph College, mo Father Sefo ma Father Mika Fast e afeta la le mea lofa mai St. Joseph College mo Father Sefo ma Father Mika Fast e afeta la fai lo mai fia pati patai au sauni mai le ainga lea le matafale lea sauni mai tua ma le fionga ya muti meni ma feiuri asai so mai e tua ma asu tangi asu famole ya sauni mai e tua ma ayeng la ulu tom ma tuli famole sauni mai vaenga nga le ufaisinga polokal tato polokalame ona ola sauni mai ya tapo si vaenga lea ai famole ainga ia uta watu ya sauni mai tato tua ka mai ale sasanga le sauni mai malanga fa lolo tai tono la sauni mai ia le mtafale ale fionga ia le atu bao a moanu tangata Joseph ma aumua ba lasi Betsy a King ma le fanau o le lato sasanga te tala le tos fuluafe te tala le lato sasanga faftai ia maya ia o matafale nei o lewa lafo le lato tai limas a lima afeta la ia ai le o abanoa mai le e fai o lato sasanga o Adam o John ma leo Dr. John ma leo ma alfanatua o Anthony Leon Adam o Adam Lena and family o lato ia wa umona mai lato tai lima afe ia e leo pa au mai sa e ne fia fa tai ya pali mal vi pati ta to sia ya o terminei
o atu le tātou whaasalonga i lau whionga muti meni ia asai. Alofa tai ya malsa sana lea le fiona ya muti asai male ainga male sunga fa pengainga male petua na tatala la tu sanga ile lima afeta lava tai ya pala watu ile tinamatua ya tangi afiuma le fanau ya afio mai alo tu sanga fa sa monei e tatala le tatala ile lima afeta la ya mai ai le lofa i le matapale a tangi ma na ionalo ia koto a tau ke ile mai papo au ngu mai anga po ia wala so mai ma la ulu tom ai ein fa mole a mai alia ia ona so mai lole le fionga ya pa tele sefovili a mai ale fionga ya pa tele sefovili ona so mai le fionga ya pa tele Mikaele tu yubat